uqala imali. Siphakamela nje ukwenza ufefe. Ngapha baninzi abantu abadala. Nazo ukuthi ngisusukhaya kwathiwa mandizokwenza ufefe. Ixesha apha kum 5 to 12. 5 to 12. Amaxesha amaninzi xa simema abantu sisithi kulaa nkonzo yam 12 siyaphuma. Kanjani ke kufanele siyaphuma. Disclaimer ke endifuna uyenza before ndiqalise. Apha evekini le ndathetha nomdala umbali. Ndimcela uba hey brother, andizukwazi ukuzoshumela ithemba lethu ngesabatha. Sizathu sokuba ndine-flu. Ayilolizwi lam eliqhelekileyo. Linje because ndine-flu. Athi hayi i-flu ayongxaki ndinalo icebo. Ndithi tata lithini icebo? Sithethe efowunini. Uthe ke sathetha athi zama ijinja uzame negaliki. Uthe sathetha njalo yaqhawuka ifowuni. Seyiphinde buyela kum. Sesithethele into sakhethi ngalaa mcimbi. Andifika endlini ndithathe le jinja ndithathe igaliki kuba uthando ndimazele ibhayi. Ndisendithatha itumata ioyo ndibanise ukuze iphume laa mcimbi maniyithethe into yoba yile mnandi ibhisto kodwa khange indisebenzele isondeyona khange indisebenzele. Ndimbulele kwakhona elithuba endinikwayo loba ndime apha. Khona ininzi endizoyithetha kumngqina njengoYesu. Umnqweno wam kuba masithi xa siphuma apha sibe simfunele Yesu. Hallelujah. Ngenxa yezifo ezininzi, ngenxa yobunzima bobomi, izinto esidibana nazo emdeni wevesi, xa sifika kule ndawo sifike silapha. Isizathu 1 zizifo, okwesibini bubunzima bobomi esidibana nabo. Mhlawumbi abanye abantu abalali throughout the week. Xa befika apha endlini ebizwa ngoba indlu kaThixo bafike bafumana ukuresta balala. Ukuba ukhona ke andifuni uba naive ndicinga uba ibandla lasethemba lethu is immune from that. Nalo kupossible uba bakhona abantu abazolala. Ukukhona umntu ozolala kufutshane nawe uze unenzele le-faith ungamvusi. Yeke arrest. Kodwa ngaphambi koba kube khona abantu bazoresta, yafuna ukuze isihloko esithethela phezu kwaso namhlanje. Sithetha phezu isihloko esifutshanayo esithi hold on to Jesus. Hold on to Jesus. Bambelela kuYesu Kristu. I-targets zesi sihloko zii-groups ezimbini. I-group yokuqala ngabantu esebedilene noYesu Kristu. Ufuna ukuthi kubo kusasa nje baze bangamsamyeka ngoba bambelele kuYesu Kristu. Yes sir. I-group yesibini ngabantu mhlawumbi abalapha ukuba lapha kwabo zezinye zenzame zokuzama eyona nto enokubanceda. Ndiyafuna ukuthi kule ndawo lize lifumane uYesu Kristu. Xa senithe namfumana ubambelele kuYesu. Hallelujah. Ningalala ngazini. Mandinilemele kwincwadi kaYohane. Sifunda khona kuverse 56. Chapter 8, the book of John, chapter 8, we're reading from verse 56. Siyawunqanda 59. Ifunde ngolu hlobo, ifunda kule nguqulelo yam. Ndiyacela uba ukhona umuntu ophethe isiXhosa aze ngaphinda asifundele. Verse 56. Your father Abraham rejoiced to see my day, and he saw it and was glad. Then said the Jews unto him, Thou art not yet 50 years old,
and hast thou seen Abraham? Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am. Then took they up stones to cast at him. But Jesus hid himself and went out of the temple, going through the midst of them, and so passed by. Let us listen to the talks. Asinayo ukule talks. U-Abraham uyihlo wagqobela ukubona umhla wam, wawubona wavuya. Athi ngoko amaYuda kuye, ungekabi naminyaka 50 nje, umbonile na u-Abraham? Wathi kuwo uYesu, Inene, inene ndithi kuni, engekabikho u-Abraham nandikho kade. Ngoko axhola amatye ukuze amdibisele. Wazimela uYesu, waphuma etempileni, waqanda phakathi kwawo, wenje njalo ukudlula. Ngisolulwa ngomthandazo. Sesithandekayo. Amaqheleza nje sona mahlanu. Zinhlanzi ezimbili. Sizibeka phambi kobuso bakho. Nalo bandla lakho, wandla lokho ukushaya Yesu. Ngomthandazo wami uYesu Kristu. Amen. Ku-experience yami yokufunda iBhayibheli nezinye sources ngiqaphele into yobana iBhayibheli ingoYesu Kristu. Ngamanye amazwi, the central theme of the Bible, the kerygma, the heart of the scripture is Jesus Christ. Yes. Whenever you read the Bible, make sure that you find Jesus Christ. Don't read the Bible ungamfumani uYesu. Nanini na ufunda iBhayibheli mfumane uYesu. Ngoba ufunda incwadi esithi apocalyptic books, the book of Daniel, the book of Revelation, kanye kwezo ncwadi mfumane uYesu Kristu. Ezincwadi zincwadi ezithetha ngamarhamncwa, zincwadi ezithetha nge-symbols, zincwadi ezithetha nge-figures. Phakathi kwawo marhamncwa, phakathi kwezo zilo, phakathi kwezo figures, phakathi kwezo symbols, fumana uYesu Kristu. Fumana uYesu Kristu. uYesu Kristu naye lepoint ngexesha lapha emhlabeni uye wayizama uku-emphasize kangangoko. Ithi iBhayibhile ngenye imini uYesu Kristu ufika kwisinagoge, bamnika iBhayibhile bafunde. Ithi iBhayibhile yathatha incwadi ka-Isaiah, wafunda ivesi ethi umoya wenkosi uphezu kwam ukuba ndishumayele iindaba ezilungileyo kumahlwempu, ndibophe abo bantliziyo zaphukileyo. Ithi iBhayibhile waqhubeka uYesu Kristu. Ivesi ezilandelayo zithi waye waqhubeka uYesu Kristu wathi isibhalo sizalisekile ngam. Le nto ibithethwa ngu-Isaiah apha ngasentla ibingam, ngoko ke izalisekile. AmaJuda ke ayamthabatha uYesu Kristu ezama ukumbulala, kodwa uyaphunyulisha uYesu Kristu phakathi kwabo ngoba ixesha lakhe lalingekafiki. Ndikhumbula mna kwindlela eya eMaus, ithi iBhayibhile uYesu Kristu udibana namadoda amabini. Ayidibana namadoda amabini, ayancokola la madoda, athetha ngezinto ezenzekileyo apha evekini, athetha the-headlines of the time. Ukuba bekunamhlanje mhlawumbi besothi ebethetha nge-Springboks. Uthi xa idibana namadoda amabini, wona ayazi into yobana nguYesu Kristu lo becrucify on a Friday. Ithi iBhayibhile waye wathabathela kwincwadi zeTestamente endala, ethabathela kwincwadi zabaprofethi, ebatyhilela iindawo ezithetha ngayo. Bazalwane, ndifuna nibambe le point into yobana iBhayibhile ingoYesu Kristu. iBhayibhile ayikho ngomnye umntu, ingoYesu Kristu. Noba yeyiphi ivesi oyifundayo, noba yeyiphi chapter, noba yeyiphi sentence, so long uyifumana eBhayibhileni, yazi into yobana loo vesi ingoYesu Kristu. Suyifunda iBhayibhile ongamfumani uYesu Kristu. Paulos uyayicacisa naye le point, uyayi-emphasize le point kwincwadi yamaKorinte chapter 10 uverse 4. Uyasixelela into yobana Amasirayeli on their way from Egypt to Canaan, they drank from the rock, and that rock was Jesus. Hallelujah. That rock was Jesus Christ. UMoses khona ukuze akwazi ukubona uThixo, Stood on the rock. He had to stand on the rock, and that rock was Jesus Christ. Whenever ufunda iBhayibheli nanini na uphethe iBhayibhile yazi into yobana ingoYesu Kristu. Uyifunda iBhayibhile ungamfumani uYesu Kristu. Hallelujah.
sifunda iBhayibhile ongafumani Yesu Kristu. Umbhali uyabhala uthi Jesus is the Prince of Heaven. Everything in heaven, everything on earth is about Jesus Christ. Bazalwane yona point yami ngifuna into bana sifumane uYesu Kristu. Singayifumani yonke into esazayithetha, kodwa ngifuna sibambe le point yoba kufuneka sifumane uYesu Kristu. Ellen White eqalisa nayo le point incwadi yakhe uTestimonies ebhala uthi the central theme of the Bible, the theme about which every other in the whole book cluster is the redemption plan. The redemption plan is nothing but Jesus Christ. Yes. Everything comes and converges into this one point. The whole Bible, from the book of Genesis to the book of Revelation, the whole Bible is about Jesus Christ. Lento ifana kune picture yevili lebicycle. Lento ifana namacingo abone evili lebicycle. They come and cluster into this one point, and this point that we're talking about is Jesus Christ. Ukuba bekuthiwa sibukela imovie oyo kuthiwa sibukela ifilimu bendizawutsho ndithi uYesu Kristu is the steering of the Bible. uYesu Kristu uVan Damme of the Bible. uYesu Kristu uSchwarzenegger of the Bible. uYesu Kristu ngumlinganiso ophambili eBhayibhelini. Lokuba ufunde iphi verse lephinda le lokufunde iphi verse lokufunde iphi chapter ufumane uYesu Kristu. The themes, the sub-themes, the headings, subheadings of the Bible, they are about Jesus Christ. Bazalwane ekunesidibaniseleko le ndawo ngaphandle koYesu Kristu. Le Bhayibhile esiyifundayo ingoYesu Kristu. IngoYesu Kristu. Ivesi esiyifundileyo uJohn chapter 8 verse 6 to 59. uYesu Kristu ubekwa emphasize le point, si-introduce to a conversation here. I-conversation le ephakathi koYesu Kristu kunye namaJuda. Uthi xa ivula le ndawo uYesu Kristu ethetha namaJuda, uthi kubo nina abaYuda ndini nisezonweni zenu. Ukuba nina anizenzi ezi zinto ndizithethayo, loo nto ithetha ukuthi nina nisezonweni zenu. Ithetha ukuthi nina nisezonweni zenu. Mhlawumbi babe kunamhlanje bezawuthi bethetha nathi nina bandla lasethemba lethu nisezonweni zenu. Kuba nizenzi ezi zinto ndizithethayo, loo nto ithetha ukuthi nina nisezonweni zenu. Ayipheli apho ke yaqhubeka uYesu Kristu ayithetha uthi ukuba nina nisezonweni zenu, there is only one person who can save you, and that person is Jesus Christ. If the Son sets you free, you shall be free indeed. Yes. If the Son sets you free, you shall be free indeed. Ukuba unyana uthe wanikhulula, niyakube nikhululwa engenene. Mhlawumbi njengebandla lasethemba lethu sesifike to a point of owning our sins. Sesinendawo ezithi mna ndiyaziwa nalibandla, ndinesasono sami. Udume ngesono, ibandla liyakwazi ukuba unesono esithile. Kodwa loo nto even though ibandla likwazi lisakusebenzisa, you still come in front and chorister to us. Even though usazi into yobana during the week you drink. Mhlawumbi uthi uyaziwa unesasono sakho, but at the same time you're a powerful preacher. Umamzoma kweliqonga ubhonge okwenkunzi yenkomo emadizeni kuba wena you're a powerful preacher. Kodwa uthi uYesu Kristu even though unjalo, if the Son sets you free, you shall be free indeed. If the Son sets you free, you shall be free indeed. There is something that is so sad in the Adventist church. Mhlawumbi uyazibuza into yobana ndiyazi njani loo nto, by virtue of being an Adventist, by virtue of being a young man, I know that we are struggling with sin. It is so sad that in between the planning and the execution of sin, there is coming to church in between. And in the church, it doesn't only end about coming to church, there is activity. We are very active, and yet we plan and execute sin. This is very sad. No ikeni
ayampendulo esiteshwa madoda athi layithetha kuye owethu utata ngo-Abraham thina sizange sakhonqa ngamajeni asiyazi le nto ithethayo. Ebaphendulo uYesu uthi nina owenu uyihlo ngumtholi futhi neenkanuko zakhe niyathanda ukuzenza. Bathi xa isamthetha le nto uYesu bathi wena Yesu you are blasphemous. Wena Yesu you are demon possessed. Wena Yesu ufanele ukubulawa. Uthi Yesu xa ithetha ngabo hayi owenu utata inguye uAbraham. Ezinto nizithethayo befana nizithethe. Ukuba utata lo-Abraham ezinto nizithethayo beningazizithetha. Xa sithatha le nto siyibeka into its logical conclusion. There is no harmony between what they are saying and what they should be saying. Hey, Kosiya. Ukuba bathi their father is Abraham, siyazazi ubuhle bazo izinto lezenziwa nguAbraham. uAbraham bengenofuna ukubulala uYesu. uAbraham bengenothi uYesu demon possessed. Bengenothi uYesu into abantu ayisithi yena uclaim uThixo. Bengazuthi into abantu blasphemous. Bengazuthi into abantu blasphemous. Maybe ukuba uthi uYesu bethetha nathi namhlanje bezothi nina nizibiza ngoba you are the peculiar nation. Nina nisisizukulwane esinqobo. Kodwa xa sijonga, asisikena sinijonga, ayikho into ethi peculiar. There's nothing peculiar about you. Niyafana nje nabanye. Niyafumaneka kwindawo abafumaneka kuzo. Niyazenza izinto bazenzayo. Akho nto peculiar ngani. Therefore there is no harmony between what you are saying, between what you are calling yourself and what you should be saying. Sifundileyo ithi uAbraham watholela ukubona umhla wami. Wawubona wavuya. uAbraham was glad, was looking forward to see my day. He saw it and he was glad. Kuphi apho uAbraham ebona usuku lenkosi? Kunini apho uAbraham ebona usuku lenkosi? uYesu Kristu xa ithetha le nto uthetha ukuthini? Bandla, in a very special way, kwi-experience kaAbraham yokusacrifice ngonyana wakhe walibona usuku lenkosi. In a very special way, kwi-experience kaAbraham yokusacrifice ngonyana wakhe Isaac, he saw the day of the Lord. Yes, sir. He saw the day of the Lord. Andibasalfundi bali awufike ekhaya uyasifudumezela. Incwadi kaGenesis chapter 22. Yasifudumezela ekhaya. Samthengisa nje uyangifunda. Kufika isithunywa kuAbraham ebusuku. Sithi kuye Abraham, thabatha unyana wakho. Mamela language esetyenziswa apho ibona uba ayifani na nelanguage esetyenziswa kuJohn chapter 3 verse 16. Uthi uThixo wesithunywa kuAbraham, Abraham, thabatha unyana wakho ekuphela kwakhe lo umthandayo uhambe usacrifice. Mamela language bayifani na nencwadi kaJohn chapter 3 verse 16. Uthi uThixo awuzuthatha noba ngomkhwenyana kodwa uzothatha lo uphela kwakhe lo umthandayo. Yes, sir. Abraham, this was not the only son. He had another son, but this son was more special than the other son. Kuba kaloku unyana lo ofunyenwe Abraham kunye noSara sebebadala. Unyana lo owayengunyana wesithembiso. Unyana lo owayefanele ukuba yindlalifa. Uthi uThixo wesithunywa thatha yena khaya. Lo ndikunike late ebudaleni bakho uhambe uyokusacrifice. Yayinzima ke lento kuba kaloku yabonakala uba uIsaac yayingunyana okufutshane nenhliziyo yabazali bakhe. Unyana wayethanda lo, unyana webhulu. Kodwa uthi uThixo thatha yena naye uhambe uyomsacrifice. Ithi ke xa icacisa kwincwadi Prophets and Prophets, incwadi ebhalwa nguElen White nayo yakuthengisela uhambe uyifunda. Uzafumana izinto ezimnandi kakhulu kuloo ncwadi. Uthi xa ithetha kuloo ncwadi uElen White uthi ngoba usuku uAbraham zange alala, thinking about this huge command that God has given to him to take his son, his only son, to go and sacrifice him. Tibabile wathi wayewajonga unkosikazi wakhe umama kaIsaac wabona into banezindaba zoba kuthathwe ngonyana ango sacrifice wazimlungelanga
zinkulu kakhulu for yena naxa ijonga unyana is peacefully yambona into yobana akazukwazi naye ukumxelela ngamanye amaxesha le nto ithetha ukuthi thina njengamadoda thina njengaveliseni kukhona amaxesha kukho ii-decisions ekufuneke sizithathile singabaconsultanga oomama yasazi statement sisawuda sexist but ndiyenza nathi njengomama akhona amaxesha ekufuneka sithathe ii-decisions singabaconsultanga ootata oomama siyathanda ukuthi ngabantu be-emotions mhlawumbi wayeziba-emotional kakhulu ngale nto usara yiyo le nto ungavukameli oma ngamxeleli nomama akhona amaxesha ekufuneka bathathe ii-decisions engabaxelelanga ootata ilizwe isinemess ngenxa yootata under the leadership yootata kids are being raped kids are being killed children are being killed every day whenever you watch news you see one person who's been killed every day that is a social injustice under the leadership yootata the world is in a mess Sikolele tata. but anyways ithi ke iBhayibhile uAbraham wayewavuka ebusuku waya phandle ezama ukucinga into yobana uthi did God really want me to do this wayefunisayo into yobana uthi ambonakalisele into yobana is it what he really wants xa ethempeleni wayithi uSathane wayobeka ii-ideas ezininzi engqondweni kaAbraham mhlawumbi wayicinga into yobana delusional ingathi ndiqala ukuphambana mhlawumbi le nto sithanda kube khona sithunywa to start with kuba ndikugile ndiqalwa ukushiywa zinqondo le nto ngendlela engenzi sense ngayo ucinga into yobana isn't it God who said thou shalt not kill so what does he mean now when he says take your son and go sacrifice him because ndizamthatha unyana ndimbeke esibingelelweni and I will kill him which is murder and therefore God said you should not do that iBhayibhile uThixo zakamnike isayini zakamnike isayini yaqhubeka kubani lithi Abraham wathatha 2 of his maid servants wathatha ne-Esiya walungisa inkuni njengesiqhelo wathatha intambo wathatha imela ekuseni wacela unyana banyana sizawuhamba siyosacrifice yinto beyiqhelile ke le uIsaac ukuyenza ngeyise beyiqhelile ukuhamba from time to time bebehamba bayosacrifice nangale mini ke wamvusa wamcaba sihamba siyosacrifice wavuka uIsaac njengesiqhelo ithi iBhayibhile on the third day ngosuku lwesithathu Abraham wathi kwi-servants nina zi-servants shiyekanapha me and the lad are going up to the mountain to worship kaphela apho Abraham uthi but we will come back I said we will come back this is a plural word which means me and my son me and the lad we are going to come back we ask nobana the son now is the one who's going to kill up there in the mountain but me and him we will come back yes sawuphinde sibuye siyahamba mna nonyana siyonqula kodwa sawuphinde sibuye isizathu sokuba uAbraham athethe lento intobana uAbraham wayekholelwa kwi-resurrection yes sir uAbraham wayekholelwa kuvuko wayesazi intobana noba kamvusanga namhlanje uIsaac uThixo kodwa yayazi intobana uThixo ngenye imini uzaphinda mvuso uAbraham uzaphinda mvuso uThixo uzaphinda mvuso uThixo noba uvuse kanjani kodwa uvuka kukaIsaac kugarantile uJoel White ayithetha kule ndima uthi when Abraham was receiving Isaac from the altar it was like he is receiving him from the dead wayengathi umthatha kwabafileyo uAbraham uIsaac was good as dead wayesekulele already enhlizweni yakhe yiyo le nto incwadi yamaHebhere isithi Abraham by faith sacrificed his son yes, Isaac. Abraham by faith almost sacrificed his son. He says he sacrificed his son. When he was about to sacrifice, he says he sacrificed his son. Which means and this way was a good. I say good.
xa benyuka uyabuza unyana uthi tata nantsi imela nantsi intambo iphimvu nantsi imela nantsi intambo iphimvu yamphendula uAbraham uthini xa mphendula uAbraham God will provide. God will provide. Amaxesha amaninzi i-motivational speakers yayithanda kule line ukuyisebenzisa. Whenever you are in need of something, udinga indlu, udinga umsebenzi, udinga awufumani bantwana. Ufika sithi God will provide. Nanina zithetha zayisebenzisa kakhulu kule line into yobana God will provide. Bazalwane nivumeleni ndithi the right context of this passage of scripture, it says God will provide the lamb. God doesn't care. You know what I said? God doesn't care. No one God, Christ did not die for materialistic things. Those things are petty. Christ died so that we might be saved. Yes, sir. Christ died so that we might be saved. Hallelujah. The lamb was for our salvation, not the petty things that we deem so big. Hey. The education we have, we deem it so big. Christ did not die for those things. He died so that we might be saved. Yes, sir. Well, I'm not saying one of them are fool. Hey, with that. What shall it benefit? Hey, Kosiam. To gain the whole world. His own soul. The most important thing of his Own soul. which is the soul. That's the one who is supposed to die so that we might be saved. Yes, sir. The lamb was for our salvation. The lamb was for our salvation. Yashongathela ke ngizama ukuzibuza into yobana ngelixesha sebepha phezulu esibingelelweni, how did God make the providence? Siyayazi into yobana uThixo waprovide. Wayenza njani lo? Ngizama ukucinga mhlawumbi wathi let there be a lamb and there was a lamb. Mhlawumbi ngelixesha uAbraham nonyana esonyuka intaba kwencala kwelacala lentaba elingapha lemvu yayiwa khona ukuze bakwazi ukudibana ngaphezulu entabeni. Asiyazi into yobana uThixo waprovide kanjani, kodwa siyayazi into yobana why waprovide. Bayafika esibingelelweni, bafike kule ndawo baya kuyo, yaphinda kwakhona yabuza unyana into yobana tata nazi inkuni, Hey, nantsi imela, Kosiam. nantsi intambo, mhlawumbi umlilo wasowuvutha ngeli Hey, xesha. Kosiam. Ebuza into yobana iphimvu uyiqhelile le nto, iqhelile but namhlanje i-formula is not so familiar. There's something that is short in this formula. Kusingaye yimvu, iphimvu. This is when Abraham started to unfold the plan. Athi into yobana icebo likaThixo namhlanje Isaac lizozalisekiswa nawo. Kosiam. Kahle Isaac oyena mntu esomsacrifice apha nyana nguwe. Yena uzomsacrifice apha nguwe. Ngithengisele ke le ncwadi besenditshilo into yobana ngiphatha sendiprophet. Yabhalwa le ncwadi uthi at the appointed place xa befika ke kule ndawo babesiya kuyo, they built the altar. Baye basenza ke isibikelelo eso and laid wood upon it. Bazibeka inkuni. Then with a trembling voice, ngelizwi elingcangcazelayo, Abraham unfolded the plan to his son, unfolded the divine message to his son. Into yobana icebo likaThixo namhlanje Isaac lizozalisekiswa nawe. Eqhubeka uthi it was with great terror and amazement that Isaac learned of his fate. Wayothuka wabanda uIsaac batata kanti yini lozosacrifice wakho. Wamthela intambo elenwayithi, which is the masterpiece of the whole sermon. Yes, sir. But Isaac offered no resistance. Yes. Isaac zangathi hayi. Isaac zangathi hayi. Amaxesha amaninzi asifuna chapter 22 kaGenesis. But what about Isaac? Yes. Who offered no resistance? Yes, sir. What about Isaac? Who offered no resistance? Manja imithethweni Yesu namhlanje njengemvu, Isaiah 53 verse 7, like a sheep to a slaughter, he opened not his mouth. Yes. Zama uvule umlomo wakhe wasuke wathula. Yenza wesle mpeleni wathi
uthi uIsaac ngeli xesha azobekwe esibingelelweni nepicture uyise wayimbopha uthi Isaac actually helped his father to tie him. Uthi wayimane sithi tathi ngathi kulusi kwentwana kawube ngathi yaqinisa so phoxuka lula apha kawube ngathi yaqinisa. He actually helped him to tie him. Yes, sir. Kuba ke namhlanje ngizama ucinga into yobana amandla endinawo Isaac was not even married. Ndiyafuna ucinga into yobana amandla wayesenawo onke ngokwaneleyo. Nkosi yami. Uba usandiye mhlawumbi ndazomkhaza uAbraham indlela esibingelelwe ndithi iyadlala khona mhlawumbi sawubingelela ngawo. But uAbraham uIsaac offered no. Bazalwane ayikho indlela apho uAbraham would have seen the day of the Lord. This is the only way. Kuyasema lonke into endifuna sibambe sihambe nje uYesu. Nkosi nisekele. Amen.